Alhamdulillahilladzi karramana bil Mustafa Muhammadin habibina. Alhamdulillahi sholatu wassalamu alaika wal ali ayya khairal anam. Rabbun karim wa anta dzu khulqin azim fashfa'lana indal karim. Ya ayyuhal ghawthu salamullah alaika rabbini biiznillah. Wanzur ilayya sayyidi binadrah musilatil hadratil aliyah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa junutihi wa ansarihi wa jami'il ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada'i wa salihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa nakhussu hadrati jami'i masyayikhina wa masyayikhil kiram wa asatidil kiram jami'il musannifin wal muallifin khususan ila hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syaikh As-Sayyid Abi Bakar Al-Ahdali Al-Yamani Asy-Syafi'i wa jami'i talamidina wa ala man wa salafun as-salih. Syai'ulillahi ta'ala lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah alimni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qaidatu utawi qaidah sabi'atu kang kaping 7. Wa thaminatu lan kaping 8 iku al-hurru la yadkhulu tahtal yadi. Qaidah al-hurru la yadkhulu tahtal yadi. Al-hurru ta'i wong kang merdeka iku la yadkhulu ora bisa manjing sapa al-hurr tahtal yadi ing dalem ngesor kekuasaan liyan. Hari musyai utawi sengkerane dilatihi tetep lawan nggon-nggoni panggonane syai'. Wal khurru khairu dakhilin tahtal yadi fi qalbul alim mu'tanati wal harimi hukmu aqatu ila lahu harim hasbama ta'assalah. Al-hurru utawi wong kang merdeka iku ghairu dakhilin ora manjing sapa al-hurr tahtal yadi ing dalem ngesor kekuasaane wong liya. Fi qalbul alimin ing dalem satu wong alim utamatin kang kena den gawe tetanggenan apa qaul. Walil harimi lan iku tetep kaduwene sengkeran hukum mau utawi hukume hariman ing sengkeran hasbama kelawan milang-milang barang ta'assola kang dadi asal apa mah. Qalu wal khurru ghairu dakhilin ila akhir wa min fulani muslimin biro jabani wal khurru ghairu dakhilin mantai barang law habas salamun ngeker sapa sahsun wong suwiji sapa sahsun awa-awaan ngono ya kenek huron ing wong kang merdeka syahrun ing dalem saulan falayut manung ora den tembui sapa hur falayut manung ora den tembui sapa hur manfaatahu ing manfaate hur sapa sahes ngene falayut manung ora den tembui sapa manfaatahu ing manfaate hur bifawati kelawan pira-pira barang kang pot bal bitafwiti balik kelawan pira-pira perkara kang ngepotaken bi ayyuh dimahu gambare yen to dadi ndadekaken sapa ndadekaken khotim sapa sahes sing Quran bisyuhli penggawean wa ghairihi lan liyane asyughul wa ghairihi lan liyane asyughul. Al-qaidatu sabi'atu wa thaminatu al-khurru la yadkhulu tahtal yadi wa harimu syai'i bimanzilatihi.
yang kedelapan itu kaidah al-khurru la yadkhulu tahtal yadi dan kaidah wa harimu syai'i bimangzilatihi. Seorang yang merdeka itu tidak bisa masuk ke dalam di bawah ya, tidak masuk di bawah kekuasaan orang lain. Dan sengkerani sesuatu itu ngenggon-ngenggoni, menempati posisi dari syai' atau sesuatu itu. Wal khurru ghairu dakhilin tahtal yati fi qauli kulli alimin mu'tamati walil harimi hukmu ma qad ila lahu hariman hasba ma ta'assala. Seorang yang merdeka itu tidak berada di bawah kekuasaan orang lain. Itu menurut qaul yang mu'tamad ya. Qaul dari orang-orang alim yang mu'tamad yang bisa digunakan sebagai tetanggenan atau tinggi pedoman. Nah, bagi sengkerani segala sesuatu itu hukumnya barang ya, hukumnya sesuatu yang harim itu tadi dijadikan sebagai harim ya, dengan memperhatikan hukum asalnya. Qalu wal khurru ghairu dakhilin ila akhir. Wa min furu'iha maula habasa syahsun khurran syahron fala yutmanu manfaatahu bil fawati bal bit tafwiti bi ayyukhtimahu bisyukri wa khairihi. Termasuk diantara cabang dari kaidah al-khurru ghairu dakhilin ila akhir ya, ghairu dakhilin tahta al-yadi itu adalah sesuatu yang seandainya seseorang itu ngeker, jadi nahan yang kene wong sing merdeka selama 1 bulan, maka dia tidak nempui ya, karena mengambil manfaat dari seorang yang merdeka itu, tetapi dia bitafwid ya, karena sesuatu hal yang membuat dia pot dengan menjadikannya sebagai pembantu, khodim dengan kesibukan dan yang lainnya. Wasal khilalu bayyinun ila akhirih minal hadis ittasala wa yadkhulul harimu fil muhattami jasman wa fil makruhi wal muharrami wa asbau tayasale qaidah iqwal halalu bayyinun hadis al halalu bayyinun al halalu utai perkara kang halal bayyinun pertelo apa al halal ila akhirih itu muka maring akhire hadis minal hadis nyatane hadis ta'asola itasola ya minal hadis nyatane saking hadis itasola kang mutasil opo hadis itasola kang mutasil ittasola halih mutasil opo hadis wayat bulan manjing opo al harimu qaidah al harimu fil muhattami al harimu tawi sengkeran fil muhattami ing dalem barang kang den wajibaken jasman kelawan mufaqate ulama wa fil makruhi lan ing dalem perkara kang den makruhaken wal muharrami lan ing dalem perkara kang den haramaken. Qalu ila akhirih ay wal haramu tegese hadis wal haramu bayyinun al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wal haramu ta perkara kang haram iku bayyinun bertelo apa al haram wa bainahuma lan iku tetep ing dalam antarane al halalu wal haram umurun utai pira-pira perkara umurun utai pira-pira perkara mustabihatun kang mustabihan umurun mustabihatun kang pira-pira serupa la ya'lamuuna kang ora ngerti ing umurun mustabihat sapa kasirun wong akeh minan nasi kang saking menungso faman wong kau tai sapane wong iku itaka wedi sapa man asyubuhati ing pira-pira perkara kang syubhat asyubuhati ing pira-pira perkara kang syubhat faqad distabra mongko temen-temen amrih lebaran sapa utawa amrih bersihaken sapa man ya kena utawa amrih lebaran sapa man lidinihi maring agamane man wa irdihi lan kaprawirane man wa man utahe sapane wong
man fi syubhat ing dalem pira-pira perkara kang syubhat, perkara sing samar sing urung jelas halal harami, waqa'a mongko tumiba sapa man fil harami ing dalem barang kang haram. Karoi kaya dene utai wong kang angon, yar akang angon sapa aroi haulal khima ing dalem kiwa tengene bumi larangan. Iku yushaku, iku yushiku, ya iku yushiku parek, iku yushiku parek sapa aroi ayyaqa ing yento tumiba sapa aroi fihi ing dalem alkhima, fihi ing dalem alkhima. Wa asluhal halalu bayyinun ila akhirih minal hadis ittasalah wa yadkhulul harimu fil muhattami jasman wa fil makruhi wal muharrami. Asal dari kaidah al-khurru ghairu dakhilin tahtal yati itu adalah hadis al-halalu bayyinun ila akhir. Jadi al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa ma bainahuma umurun mustabihat. Sampai akhir, yaitu hadis yang mutasil. Jadi hadis sing mutasil sanate sampai baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi hadisnya sahih, termasuk syaratnya sahih itu ya ittisalus sanad, ya ittisalus sanad. Jadi sanate bersambung sampai kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa yadkhulul harimu, ya. Kemudian kaidah al-harim, ya, jadi wal harimu lil harimi hukmu ma qad ju'ila lahu hariman hasba ma ta'assala. Itu jadi harimus syai'i, ya, harimus syai'i bimanzilatihi. Nah, itu masuk ke dalam kaidah ini, ya, masuk dalam kaidah ini. Kalau tadi hukumnya itu misalkan wajib, maka dia akan menjadi wajib. Pun pula kalau hal itu makruh berarti dia jadi makruh. Begitu juga yang haram juga pasti nanti harimnya juga ikut haram. Kalau ila akhirih ay wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nasi faman ittaqa asyubuhati faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi syubuhati waqa'a fil harami karra'i yar'aulal hima yushiku ayyaqa fihi. Jadi lanjutan dari hadis al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun, ya. Al-halalu bayyinun lahir itu tadi itu adalah al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mustabihat ila akhir. Jadi sesuatu yang haram itu hukum itu jelas. Yang halal jelas, yang haram jelas. Antara halal dan haram itu umurun mustabihat, ada hal-hal yang masih subhat. Subhat itu enggak jelas halal atau haram. Nah, ini la ya'lamuhunna katsirun minan nas, kebanyakan di antara manusia, berarti ya kebanyakan orang itu tidak paham, tidak ngerti tentang umurun mustabihat itu. Maka faman ittaqa syubuhat, siapa yang mau untuk menghindarkan diri dari perbuatan-perbuatan subhat, jadi wedi nyanggone barang sing subhat, maknanya berarti di situ ya dia mau untuk meninggalkan sesuatu yang subhat. Maka faqad istabra li dinihi wa 'irdihi, orang tersebut sama artinya dengan membebaskan agamanya, membersihkan agamanya. Jadi maksudnya membersihkan agamanya itu bagaimana? Dia memurnikan agamanya, tidak mencampurkan agamanya dengan sesuatu yang haram. Jadi barang lek subhat terus kemudian dia mau menghindari, lah berarti ki wong sing tawa, wong sing betul-betul menjaga dirinya, ya, menjaga dirinya supaya dia tidak terjerumus kepada hal-hal yang bisa menodai baik agama maupun dirinya. Famanittaqa asyubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi. Sebaliknya waman waqa'a fi syubuhati waqa'a fil haram, siapa yang dia ini jatuh kepada atau melakukan sesuatu yang subhat, maka ya sama artinya dia itu dengan waqa'a fil haram. Dia sudah menjatuhkan dirinya dalam hal yang haram. Seperti ini ibaratnya adalah seperti orang yang angon, ya, wong ar-ra'i angon. Jadi kalau di Arab ya di sini ada orang yang angon
kambing misalkan, atau unta, atau binatang ternak yang lain. Angon di bumi yang dilarang, maksudnya bumi yang itu tidak diperkenankan untuk digunakan angon sapi atau angon wedhus, karena miliknya orang. Terus dia wis pokoknya iki nak aku ojo digawe piye ya, ojo jangan dipakai untuk mengangon ya, untuk menggembalakan dombamu misalkan, ojo digawe. Kadang-kadang kalau di desa itu misalnya wong ngarit ngono kae sawahe dianjir-anjiri itu kasih tanda, misalnya kayak didui apa ya, ada cutek kemudian atasnya dikasih plastik tanda, oh ini berarti nggak boleh diriti, nggak oleh digawe pengaritan. Nah, maka sama artinya dengan itu, orang yang mau untuk meninggalkan ini berarti dia sama orang yang membersihkan dirinya dari syubhat, membersihkan agamanya. Kalau dia wis ora rono ning mepet-mepet nek galengan nih. Mepet-mepet karena biasanya kan ada galengan ini, yo jenenge galengan nek kono kuwi nek suket gajah misalkan miliknya orang wis mepet-mepet gajah. Kadang-kadang kan ya kesaut titik-titik. Nah, ini berarti orang yang waqa'a fil haram. Kalau watadkhulul harim. Ayat wajib itu gesi perkara kang wajib, wal haram ilan haram, wal makruh ilan barang kang den makruhaken. Wa harimul wajibi utawi sengkerane perkara kang wajib iku ma barang layatimu kang ora bisa dadi sampurna opal wajibu perkara kang wajib illa bi angin kelawan ma. Wa min samalan saking kono panggonan wajib apa huslu juz'in masuh juz wiji minar raqabati saking gulu warok silan sirah mal wajhi sartani wajah li tahaqquqi ghuslihi krana nyatakaken masuh wajah wa ghuslu juz'in lan masuh juz siji minal aldati saking bau ma'al dhira'i sartani lengen wasakilan kentol ma'ari jeli sartani sikil wasatru juz'in lan nutupi juz siji minasurrati saking wudul warubati lan dengkul ma'al aurati sartani aurat wa ghairi dzalika lan liyane mengkono mazkur yang dimaksud yaitu harimul wajibi ila akhir itu tadi. Kalau watadkhulul harim ayil wajib wal haram wal makruh wa harimul wajib, jadi yang dimaksud di situ sengkeran itu masuk ke dalam hukum sesuatu yang disengkeri. Itu maksudnya adalah ya sesuatu yang wajib, sesuatu yang haram, sesuatu yang makruh, padha ae kabeh. Maka sengkerane perkara sing wajib yang dimaksud dengan harimul wajibi ya, sengkerane barang sing wajib yaitu adalah malayatimul wajibu ila bihi, sesuatu yang urusan wajib itu tidak bisa sempurna kecuali dengan sesuatu itu, maka hukumnya akan menjadi wajib. Karena itu misalkan membasuh ghuslul juz'in minar raqabah, membasuh sebagian anggota dari leher, kepala bersama dengan wajah misalnya, litahaqquqi ghuslihi, supaya ini betul-betul nyoto membasuh dan membasuh sebagian dari bahu misalkan bersama dengan lengan, kemudian kentol bersama dengan kaki ya, menutup sebagian juz dari wudel sampai dengkul bersama dengan aurat dan yang lainnya. Itu hukumnya sama dengan sesuatu yang itu tadi. Kalau wa fil makruhi wa qiyamusuhu utawi qiyase dukhulul harim fil makruh iku anna kasfa harimi rubbati, teman setuhune buka sengkerane dengkul iku makruhun dan makruhaken apa kasfu harimil rubbah. Jadi qiyase situ wong sing buka sengkerane dengkul iku hukume ya makruh dengan itu. Kalau wal muharrami wa harimuhu tawi sengkerane
haram. Huwa yaiku perkara al muhitu yaitu perkara kang ngliputi bi kelawa bi ing dalem haram. Wa min furu'ihi lan iku setengah saking pira-pira cabange. Dukhulul harimi fil haram hurmatul istimta'i utawi harame ngalap suka bima kelawan barang baina surrati kang tetep ing dalam antarane wudel warukbati lan dengkul fil haidhi ing dalam tingkah haid bi hurmatil farji sebab harame farji. Nah, contohnya al-muharram yaitu harim huwa al-muhitu bihi. Jadi perkara sing ngliputi yang gone barang yang apa? Yang haram itu tadi. Maksud diantaranya misalkan keharaman istimta ngalap suko baina surah wal rukbah antara pusar sampai dengan dengkul ketika istrinya sedang haid misalkan. Nah ini bihurmatil farji. Wa kullu ma hurrima fal harimu lahu tawaman hukmuhu tahrimu ila harima tuburi zaujati ma yakunu baina aliyataiha fa'lama wal milku fil harimi lil ma'muri limalakal ma'muri fil masyhuri thumma harimul masjidi al hukmahu ka hukmihi fima lahu min hurmati. Wa kullu ma utais kabehane barang hurima kang den haramaken apa ma iku fal harimu mungko utawi sengkeran lahu keduwene ma dawaman ing dalam selawasi iku hukmu utawi hukume harim ya iku hukmu utawi hukume ma ngono ya ma hurima iku at-tahrimu haram ila harima duburi zaujati angin harame dubure bojo wadon marupane jus yakunu kang ana apa mah iku baina aliyataiha tetep ing dalem antarane bol lorone zaujah fa'lam mongko ngawurana temen sapa sira wal milku ta miliki fil harimi ing dalem sengkerane makmuri keduwe bumi kang den rameaken iku limalikil makmuri keduwene wong kang miliki perkara kang den makmuraken fil masyhuri ing dalem kaul kang masyhur. Suma harimul masjid mongko utawi sekrane mongko nuli utawi sengkrane masjid iku ij'al dadekno sapa sira hukmau ing hukume harimul masjid dadekno ka hukmihi ing kaya hukume masjid fima ing dalem barang lahu kang iku tetep keduwene masjid min hurmatin nyatane saking saking mulyane masjid. Qalu illa harimu dubri zaujati fa inna mongko temen setune harimu dubri zaujah iku la yahrumu ora ngaroma iku la yuhrimu ora ngaromaken apa harimu dubri zaujah fa'ile nek mburi iku la yahrumu ora haram apa ataladzudu ngalap enak bihi kelawan harimu duburi zaujah wa in haruma senajan haram apa alwatu wati fihi ing dalam dubur qalu summa harimul masjidi la akhir ai alamat tegese ngatasé pendapat kula kang dawaken ing ma sapa Asyuyuti Imam Asyuyuti qala dawuh sapa Imam Asyuyuti fayahrumu ing kal fayahrumu mungko haram apa al-muksu meneng fihi ing dalem harimul masjid lil junubi keduwene wong kang junub wa yajuzulan menang apa al-i'tikaf fihi ing dalem harimul masjid wa khairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono wa khairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono i'tikaf wa kullu ma hurima fal harimul la tawaman huk muhut tahrimu illa harima tuburi zaujati ma yakunu bainal aliyataiha fa'lama wal milku fil harimi lil ma'muri limalikil ma'muri fil masyhuri thumma harimul masjid al hukmahu ka hukmihi fima lahu min hurmahu. Setiap apa yang diharamkan, jadi wa kullu ma haruma
setiap apa yang diharamkan maka sengkerane perkara sing diharamne iku mau iku hukume ya haram, itu hukumnya juga haram. Kecuali keharaman duburnya seorang istri. Jadi pengecualian harimu duburi zaujah sengkerane dubure bojo wadon. Apa yang dimaksud dengan harima duburi zaujah? Yaitu ma yakunu baina aliyataiha. Jadi sesuatu yang ada di antara bokong loro nih. Jadi aliyataiha, pantat ya, pantat. Jadi sesuatu yang ada di antara kedua pantatnya seorang istri. Nah, wal milku fil harim lil ma'mur limalikil ma'mur. Kepemilikan terhadap harim bumi yang dimakmurkan itu adalah milik orang yang memiliki bumi yang dimakmurkan itu. Menurut Qoleh Mas. Ya. Kemudian harimul masjid, sengkerane masjid, kita suruh untuk menjadikan hukumnya itu sebagaimana hukumnya masjid. Ya. Yes, kalau ilah harima duburi zauja, fa inna la yahrumu ataladud bihi wa in haruma alwatu dubur zauja. Jadi sungguhnya sengkerane duburi zauja itu tidak diharamkan untuk taladud, ya, untuk ngalap suko antara kedua pantatnya, meskipun wati dubur itu hukumnya adalah haram. Jadi wati dubur itu haram, tapi at-taladzud ngalap suko di harimu duburi zaujah itu tidak haram. Qaluhu tsumma harimul masjid alama qalahu as-Suyuti. Qala fayuhramu al-muqtu bil junubi wa yajuzu al-i'tikafu fihi wa khairu dzalika. Nah, ini menurut pendapat dari Imam As-Suyuti. Beliau mengatakan meneng iktikaf di harimul masjid, sengkerane masjid, bagi seorang junub, ya, itu hukumnya adalah haram. Pun pula iktikaf, ya, iktikaf di harimul masjid itu boleh. Boleh. Kenapa? Karena hukumnya sama dengan iktikaf di masjid. Tapi bolehnya itu bukan karena keberadaannya itu sendiri, bukan, tetapi tabiun lil masjid. Umpama kok masjid gak enak, berarti kebolehan itu akan menjadi hilang. Qultu wa qala ghairuhu kabni Hajar lam yakukal masjidi wa huwal mu'tabar kadza kafir rahbatil khulfu nukila wa hiyallati tubna lahu ittasil wa uttaha ilaihi minhu yazhabu fima hakab jumhuru wa huwal madhabu. Qultu matur sapa ingsun waqala engkol waqala dawuh sapa ghairu liyane Imam As-Suyuti kabni Hajarin kaya dene Imam Ibnu Hajar. Lam yaku engkol lam yaku ora ana apa harimul masjid iku kal masjid kaya dene masjid. Wa huwa utawi qaul Ibnu Hajar iku al mu'tabaru qaul kang mu'tabar kang den gawe tetanggenan. Kadzaka halika yang mungkono-mungkono khilaf fi harimil masjid firrohbati ing dalem serambi al khulfu utawi pasulayan iku nukila den nukil apa al khulfu waya utawi ar-rohbah iku alati perkara tubna kang den jenengaken apa alati lau krana arahe masjid
irtatasilu ing dalam wektune tetemu apa allati wa udduha utawi oleh melang-melang ar-rahbah ilaihi maring masjid minhu saking as-Suyuti minhu milang-milang wa udduha utawi oleh milang-milang ar-rahbah ilaihi maring masjid minhu saking ayat as-Suyuti iku yadhabu milih fima ing dalam barang hukia kang den ceritani sapa as-Suyuti ing ma fima ing dalam barang haka kang ceritakaken ing ma sapa jumhur ulama wa utawi oddaha ilaihi minhu iku al madhab Imam Asy-Syafi'i. Yes. Jadi kalau Imam As-Suyuti ya, Imam As-Suyuti beliau mengatakan fayahrumu al-muqtu fihi lil junub, sengkerane masjid. Jadi sengkerane masjid kalau di Jawa masjid itu berarti sing nek jero, nek njaba iku berarti harimul masjid, serambi-serambi itu bukan masjid tapi harimul masjid, sengkerane masjid. Maka bagi Imam As-Suyuti fayahrumu al-muqtu fihi lil junub, meneng nek nggone utawa iktikaf, meneng maksudnya di situ iktikafe wong junub di serambi masjid itu tidak diizinkan. Ya, tidak diperbolehkan. Menenge wong junub nek nggone serambi masjid itu enggak boleh menurut kaulnya Imam As-Suyuti. Lah, sama juga Imam As-Suyuti beliau juga berpendapat karena hukumnya itu sama, harimul masjid fi hukmil masjid, berarti orang iktikaf di serambi masjid itu sah. Tidak iktikaf di dalam tetapi di serambi masjid itu bagi Imam As-Suyuti sah. Tapi di sini Kiai Nazim menukil pendapat yang lain. Qultu wa qala ghairuhu kabni Hajar lam yakukal masjidi wa huwa al-mu'tabar. Selain dari Imam As-Suyuti termasuk diantaranya, ini menurut Kiai Nazim ini, yakni maksudnya ini adalah Syekh As-Sayyid Abi Bakar Al-Ahdali Al-Yamani. Beliau menukil pendapat dari imam-imam yang lain selain dari Imam As-Suyuti seperti Imam Ibnu Hajar. Bagi Imam Ibnu Hajar lam yaku kal masjid, jadi harimul masjid lam yaku kal masjid. Sengkerane masjid itu enggak podo karo masjid. Karena enggak sama dengan masjid, lam yaku kal masjid wa al-mu'tabar. Bagi beliau itu kaulnya Imam Ibnu Hajar itu adalah kaul yang mu'tabar menurut pendapat dari tim ini. Ya. Maka di situ kata kafir rahbati, begitu juga dengan serambi masjid. Ada juga ikhtilaf diantaranya. Karena bukan hukum masjid, berarti kalau tadi yahrum al-muqsu fihi lil junub, berarti ya karena bukan masjid, lagi-lagi karena bukan masjid ya juzu al-muqsu fihi al-lil junub. Bagi orang junub diperbolehkan karena menurut Ibnu Hajar harimul masjid itu bukan lam yaku kal masjid, enggak podo karo masjid. Nanti imbasnya di situ. Apa dampak dari ikhtilaf pemahamannya menjadi begitu. Imam As-Suyuti memahami harimul masjid fi hukmil masjid, ya hukumnya pada masjid. Enggak boleh bagi orang junub kemudian muksu menang di serambi, enggak boleh, di harim enggak boleh. Tapi bagi Ibnu Hajar boleh. Kenapa? Lam yaku kal masjid, dia tidak sebagaimana masjid. Dan menurut Syekh Sayyid Abi Bakar Al-Ahdali Al-Yamani bahwa al-mu'tabar, kaul ini adalah kaul yang mu'tabar. Kata kafir rahbah sebagaimana juga itu tadi kaitannya dengan ini harimul masjid itu tadi ada perselisihan juga. Wa ya allati tubna lahu min yadhabu fi ma hakal jumhuri bahwa al-madhhab. Jadi ada perselisihan artinya beda pendapat di antara para ulama terkait dengan hukum harimul masjid dan juga al-khulfu ya. Ar-rahbah ya. Ar-rahbah yaitu serambi di masjid. Makanya kalau
mereka yang berpegang pada Imam As-Suyuti, maka serambi masjid itu tidak boleh digunakan sebagai digunakan untuk iktikaf, itu nggak boleh. Kenapa? Karena dia bukan masjid. Lah iktikaf berarti yang lebih masjid. Itu kalau di Jawa-Jawa, di masjid-masjid orang Jawa, masjidnya biasanya nangin jero itu di masjid, yang luar itu serambinya. Nah, serambi itu bukan masjid, hukumnya tidak sama. Ini kalau menurut pendapat Ibnu Hajar, dan ini dianggap sebagai al-mu'tamad. Kalau ikut pendapatnya Imam As-Suyuti, ya dia masuk ke dalam masjid. Wallahu a'lam bishawab. Saya kira cukup untuk malam hari ini. Insya Allah nanti akan kita lanjutkan kesempatan yang lain yang diberikan. Keistiqomahan diberikan, kekuatan zahir dan batin, sehingga bisa terus ngaji dan ngaji. Terima kasih, semoga bermanfaat. Mohon maaf atas segala salah dan khilaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, billahi at-taufiqul hidayah. Wa minar rasul sallallahu alaihi wasallam asy-syafa'ah wa tarbiyah wa min khawfi hadzal zaman an-nadrah wal barakah wal karamah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.